Reka rero tubahe ikaze kuri Habijit Nduba TV. Uyu munsi twaba tubazaniye top 10 y'ibihugu byacu kabisa icumi binini ku isi yose. Igihugu rero kiza ku mwanya wa mbere akaba ari Algeria, kikaba gifite ubuso bungana na miliyoni ebyiri n'ibihumbi 381,740. Izo ni kilometero kare z'ubuso. Iki gihugu cya Algeria ni igihugu giherereye muri Afurika kandi kikaba ari igihugu kabisa kinini, ndetse ku mugabane wa Afurika birumvikana ko ari igihugu kinini kabisa. Iki gihugu rero cyacu tukivuye tujye ku mwanya wa 9, Kazakhstan. Nacyo ni kinini, gifite miliyoni 2,724,900. Izo ni kilometero kare z'ubuso. Ikirono cyo ni igihugu kinini utapfa kugoberaho uko wiboneye, kuko kiri ku mwanya wa 9 mu bihugu 10 bya mbere turimo tureba. Tuributsa rero abantu batarakora subscribe kuri iyi channel ngo bakore subscribe, like, share na comment, nitujya dukora video zijye zibageraho ku mwanya wa mbere. Twihuse cyane rero tugiye kurebera hamwe igihugu cya 8. Igihugu cya 8 igihugu cyitwa Argentina. Argentina ni igihugu cyiza kabisa, kibamo n'abakinnyi, ngira ngo mwibuka abakinnyi bagiye babonekamo. Kikaba ari igihugu kinini gifite kilometero kare miliyoni 2,780,400. Iki ni igihugu kinini cy'amateka muri football kabisa, nacyo cyagiye kirangwa no kubonekamo abakinnyi babaye ibihangange. Ngira ngo murabizi neza abakinnyi bagiye baturuka mu bihugu bya Argentina babaga ari abakinnyi bakomeye ku rwego rw'isi kandi bubatse izina. Reka rero twakire ikindi gihugu kiza ku mwanya wa 7, kikaba ari igihugu cy'Ubuhinde, India. Kiza ku mwanya wa 7, nacyo ni kinini, gifite kilometero kare miliyoni 3,287,263. Iki nacyo kikaba ari igihugu kinini, turakibatuye, ni igihugu kinini bya nyabyo kabisa nacyo cy'Ubuhinde. Murakizi gikunda kubonekamo amafilime amwe y'inkundo n'imigeri, y'amafilime mbese arwana byatara n'ibikabyo bya danje. Iki ni cyo gihugu kabisa gikunda kugira amafilime abakubita bya hatari ya action, akubita amwe ubona koko arenze. Tugiye kwiyakira rero ikindi gihugu kiza ku mwanya wa 6, Australia. Australia nacyo ni igihugu kinini, wumve ngo kinini. Igihugu gifite miliyoni 7,441,220. Izo ni kilometero kare z'ubuso bw'igihugu cya Australia. Iki ni igihugu nacyo rwose utapfa kuvuga ngo urakinisha uko wiboneye, kuko iyo tugeze muri miliyoni 7 nawe baze nyine mu gihe u Rwanda ari ruto cyane ku buryo rufite mu bihumbi 26,338. Ibaze nawe, none iki cyo ni amamiliyoni, noneho menshi apana na make, biba n'imwe nibura, cyo gifite miliyoni 7. Urumva ni igihugu utapfa kugenda wifata uko uyiboneye. Turaje rero twakiriye hamwe igihugu kiza ku mwanya wa 5, igihugu isoko y'abakinnyi kabisa bamwe barenze bo ku rwego rw'isi. Gifite kilometero kare miliyoni 8,515,770. Iki gihugu cyitwa Brazil, kije ku mwanya wa 5 ku isi. Iyo dutondetse ibihugu, iki ni igihugu kiza ku mwanya wa 5 ku isi yose nzima. Ni igihugu kinini kirangwamo amateka y'abakinnyi. Nkaba mbibutsa ko gifite kilometero kare miliyoni 8,515,770. Reka twakire igihugu kiza ku mwanya wa 4, kikaba ari igihugu mutayobewe, ni igihugu cy'Ubushinwa, ndetse bamwe bajya bakeka ko ahubwo aricyo cyakabaye ari kinini ku isi, ariko burya ntabwo ari byo, kuko nuza kubona igihugu kinini ku isi urumirwa uburyo kinganamo. Ubushinwa rero bufite miliyoni 9,696,960 z'ubuso. Reka twigire ku gihugu cya 3, kikaba ari igihugu cya Amerika, USA, United States of America.
na miliyoni 9,833,517. Kikaba ari igihugu buri wese yifuza kubamo, giturwa n'abantu b'ingeri zose, ariko kandi kinakunzwe cyane ku buryo buri wese aba afite inzozi zo kujya muri Amerika. Iki kikaba ari igihugu kiri cyiza kabisa, kiri ku rwego rwo hejuru mu gukundwa, kuko n'umwana muto bumva ko ashaka kuba yaba muri Amerika. Tugiye rero kwakira hamwe igihugu kiza ku mwanya wa kabiri muri top 10 yacu. Iki ni igihugu cya kabiri cyitwa Canada. Kikaba ari kinini koko bya nyabyo, gifite 9,984,670. Ubwo ni 9,984,670 kilometero kare z'ubuso. Tuributsa rero abantu batarakora subscribe kugeza kuri uyu munota aho video igeze, ko yanyuzwe n'iyi video y'ibihugu 10, yakora subscribe, like, share na comment. Ubundi ubutaha tuzaba tureba ni ibihe bihugu wenda 10 bya mbere cyangwa 20 bya mbere muri Afurika. Ese ubundi 10 bya mbere ni ibihe? Ubundi si bikize cyane ni ibihe? Ku mwanya wa mbere reka twakira igihugu gikomeye cyane cy'Uburusiya. Buri Uburusiya si uku Rwanda gusa, ahubwo buri Uburusiya ni igihugu kinini, birumvikana bishobora no kuba naho gikura imbaraga kisa ku rwego rwo hejuru. Iki gihugu cy'Uburusiya ni igihugu kinini, wumve ngo kinini, kuko gifite miliyoni 10 kilometero kare, miliyoni 17 n'ibihumbi 98,242. Rwose ni igihugu kinini ku isi. Icyo gihugu gifata umwanya wa mbere ku isi yose nzima. Rero turakwibutsa gukora subscribe, ugakora like, share na comment, kugira ngo igihe cyose dukoze ibiganiro bijye bikugeraho ku mwanya wa mbere. Turabibutsa ko kandi mu bintu dukora hano tubwira abantu amoko y'ibimera baba batazi, ay'inyamaswa runaka wenda utanabona rimwe na rimwe, tukivugira ku bintu bijyanye na biology, ubumenyamuntu, zoology, ibyo ngibyo byo twivugira ujugara ibintu nk'ibyo. Murakoze rero, reka dusoreze aha.